So, structuring an investment. In Canada, ownership of land can be held by one or more individuals and or corporate entities. Therefore, there are many ways in which a real estate investment can be organized and structured in Canada. It's quite common for foreign investors to joint venture with local Canadian partners. And in more complex real estate investments, especially for new developments where local expertise is required, that can be very good. These joint ventures can take the form of a corporation, a partnership, co-ownership, or sale and leaseback arrangements. Often the choice of structure is dependent upon any tax and liability ramifications that may affect the participants. カナダの不動産は、例えばの話、複数の個人あるいは複数の法人による共同所有が認められているということで、基本的には海外からカナダに投資される方はカナダ現地のパートナーとジョイントベンチャーで共同で所有をするという形でやることが多い。特にやっぱり現地の方が絶対に必要な開発をやるときとかですね、そういうときには、ジョイントベンチャーを現地の方とやるのが普通です。で、私の個人で言うと、自分はトロントのマンションをカナダの国籍のある方と私と2人で所有するという形で今やっておりますし、カナダ例えば商業施設を何百人の投資家が共同所有するとかですね、そういうことも、頻繁に行われているようなお国柄です。Tax. Non-residents of Canada are generally subject to tax only on their Canadian source income, including that derived from profits or gained from the disposition of land or from rents that you receive. 基本的に我々海外に住む方がカナダで、不動産投資する場合の税金取られる対象というのはカナダ国内で得られる、収入に対してしかかからないです。だから、不動産を売却した時の売却益に対する税金あるいは家賃収入に対する税金はかかりますけど、それ以外のところで収入を得る場合は、少なくともカナダの税務当局は関知しませんよということです。And this taxation is applied through what's generally referred to as withholding tax. So if you are receiving income from rent, or if you are going to be selling a property, the government will require that a certain percentage of the funds be withheld prior to the disposition of profits. So, for example, if you were going to sell a property, the government would require that the percentage be held back so that they receive their taxes first before you receive the funds from the sale. ですね、これカナダに限ったことではないんですが、海外に住んでいる人間がカナダの不動産を売却をするっていう時に、当然そのキャピタルゲイン税そういう、税金カナダでかかるべき税金を、当局が確実に補足するために、源泉税を取る。これアメリカとかでも一緒ですけれども、源泉税を取るということなので、基本的にはカナダで売却益を取るに先立って源泉税はまず一旦徴収されて、それから後日税金戻してもらうってことはできますけれども、基本的に源泉されるということは覚えておいてください。And sales in Canada, for example, are very similar to Japan. Instead of using a scrivener, we have to use a lawyer, and all funds go to the lawyer, and the lawyer disperses the funds. So it's the lawyer's responsibility then to maintain or hold back the withholding tax
which has to be submitted to the その government. 辺の源泉税のやり取りとか、あるいはそれを取り戻すけど、還付申告というのは基本的に法律専門家ですね、弁護士がやってくれるのが一般的です。Transfer or sale of real estate in Canadian jurisdictions are also subject to a land transfer tax, which was mentioned briefly in BC. So 15% for non-resident tax plus another 1 or 2%. And in Ontario, around the Toronto area now, that's actually 4%. So you're looking at 19% tax on it. However, in Alberta, there is no non-resident tax, and there is no transfer tax in Alberta, which again makes Calgary and Edmonton and so on more appealing. Sorry, may I know like 15% portion is like a foreign something tax, like in Toronto. It's called a Non-resident speculation tax. Speculation tax. Tax speculation. And 4% bit is which just the transfer tax. Transfer tax. Land transfer. Land transfer. OK。ですね、基本的に、さっき言ったトロントもしくはバンクーバーで、買う場合の外国人に課せられる税は2段階になってて、さっき言ったように 15% っていうのはこのノンレジデントスペキュレーションタックス、言うならば外国の人が登記をする、土地登記をするみたいなあんまり良くない言葉なんですけど、それに対して 15% かかる。プラス土地譲渡税です。ランドトランスファータックスが 4% かかる。バンクーバーの場合確か 2% とか 1% だと思います。トロントの場合こっちが 4% なので全部で 19%、多めに払わなくてはいけないんですが、例えば他の州ですね、カルガリーのあるアルバータ州とかこの辺が一切かからないというのが魅力かとは思います。はい。The final word on taxes as well is that in Canada, any new residential building is subject to the goods and service tax, or GST. In several provinces, this amounts to the seller being responsible for collecting from the buyer. GST is imposed to the new building, just the building portion, right? Yes. はい。Yeah. 日本と一緒ですけど、基本的には土地と建物があって、建物部分には消費税がかかるというのはカナダも一緒です。So if you're looking at a new build, that's something you have to keep in mind as well, that there will be extra fee on top of. 新築にはこれ GST がかかる、GST 消費税かかる。中古にはかからないというそういう形ですね。はい。All right. And that's taxes. So, acquiring real estate interests. The main category of interest in land that can be acquired in Canada include freehold, and that's basically the highest level that you can hold in Canada, which means ownership, similar to Japan. There's also leasehold, essentially the interest of a tenant whose interest in land is not only limited to a term, but also subject to the payment of rent and performance of maybe other obligations. Mortgage, the mortgagee can have a mortgage over freehold, leasehold, or any other estate land, which serves as security for performing obligations, and failure to perform these obligations, usually paying back the bank in your mortgage, can result in the sale of the land to a third party or foreclosure by the mortgagee. Yep. And the final is easement, where the holder of an easement has a right in land, but not the ownership of it. And there are many other smaller categories, but they would generally fall into these four categories. Okay. Sorry, may I know a little bit more about the easement? Easement. So basically, the holder of an easement has a right in land, but not the ownership of it.
So it's basically like a partnership Okay. in the property. So there may be the right to use that, but it's not you own. Exactly. Like a farm, sometimes farming land has. 基本的にこれカナダの基本的な不動産の権利構造なんですけど、大きく言えば4つで非常に日本と近い。一つはフリーホールドというのは完全所有権です。リースホールドっていうのは借地権になって、カナダの場合は例えばそれは何年の期限の決められた借地であるとか、あるいはそれでそこ地のオーナーに地代を払うとか、そういうことがついてきます。でモーゲージは抵当権で、その融資を受けた時に銀行がそれに対して抵当権を持って差し押さえができたりですね、そういう権利があります。イーズメントというのは地域権みたいなもんですね。要するに、土地を所有はしないけどそれ使っていいよみたいなですね、農地であるとか通行権とか、そういうのがイーズメント、地域権、基本こういう構造です。And typically in Canada, if you're going to be an investor, freehold is what you're going to do. The other option, and Suzuki-san mentioned previously, he bought a mansion in Toronto. Purchasing a condo in Canada is in some places slightly different than in Japan. In Japan, you have the condo and a small piece of the land. In Canada, in some places, when you buy a condo, you're buying the airspace, not necessarily the land with it. Something to be aware of. あとですね、私の買ってるマンションもそうですけど、要するにコンドミニアムマンションっていうこういう区分所有権のものというのは日本とカナダで少しだけ違うのは、日本だと例えば分譲マンションを買ったら土地の持ち分がついてきますよね。でもカナダの場合は土地じゃなくて空中権がついてくることが多いようです。はい、それはトロント、maybe トロントさんですね。トロントみたいな場所でカナダ全土ではないですけど。And in order to facilitate the transfer of titles of the freehold land and leasehold and so on, Canada has a registry system very similar to Japan, and it's very sophisticated and orderly. So it's actually quite effective in maintaining property rights. あと日本に似た土地登記、建物の登記の制度がカナダにあります。Municipal and planning. So each province has planning legislation that governs the use and occupation of land and buildings. Although many planning functions are delegated to municipalities that will have their own specific requirements. Much of the regulation of real property is in the form of zoning and building bylaws, municipal codes and construction permits that regulate virtually all aspects of the use of land, the nature of the buildings and the structures thereon, the size of the land, and what type of development you can use the land for. カナダでは、土地建物の所有にあたって、その地域の地域計画であるとか景観計画であるとか、あるいは用途地域ですね、日本と一緒ですけれども、基本的にはそのコミュニティ自治体の、そういう制約条件とか、そういうところも、かかってまいります。One interesting aside about the land zoning and planning is that in Calgary, there is a piece of land in the downtown area that is looking to be developed, but because of the previous use and some underground damaged land, bad land, polluted land, the government of the city will not rezone the land for development until the land is cleaned up. But the company that polluted the land is long gone. so there's a huge tract of land, beautiful location that can't be developed because of the zoning around it now.
ちょっとゾーニングというか用途地域の制約に関していろいろなことがカナダでもあるんですが、例えばカルガリーの中心地で非常に場所もいい、開発できるような場所あるんですけど、それが例えば土壌汚染の問題があって、基本的に市が開発できるように用途地域にしないで、もともとの用途のまま、例えば工業用地だったら工業用地のままでそれを開発させないっていうケースもあります。基本的に土壌汚染っていうのは土壌汚染の原因になった企業がもうすでに倒産してるとかなくなってるとかっていうのは日本でもありますけどカナダでもあるので、時によってそういうケースもありますと。So if you're going to invest in a development property in Canada, make sure you understand the zoning, do your due diligence on the zoning and land use. ゾーニング、用途地域的なところというのはカナダで不動産投資をする場合は、必ず知っておく、調査しておくべき項目になります。So Canada's stable political and economic climate, the limited barriers to entry has fueled a lot of foreign demand of real estate and price gains in recent years, as particularly the cities of Vancouver and Toronto, which we've talked about. They remain top targets for foreign investors. Foreign investors remain comfortable moving their money into Canada and Canadian real estate, particularly with some of the instability in many of the key world markets in recent years. カナダは他の国と比べてというか、世界的に見ても基本的には政治的にも経済的にも安定しているということと、あとは海外から買う、不動産所有する場合の制約が比較的少ないということもあって、海外からの投資マネーが入りやすい。でそれもしかも局地的に入りやすくて、バンクーバーとトロントが一気に思い切り値上がりするみたいなことがあるということです。はい。その他のエリアはまた全然状況が違うということですね。はい。So, buy here now. Canada is for sale. So, where would you invest though, if you were going to invest in Canada? Basically, the whole country is open for foreign investment. 基本的にカナダでどの地域でどんな狙いで不動産投資をしたらいいかというお話をします。基本的にはカナダどこ行っても、それぞれ不動産投資で面白いエリアはありますし、チャンスはあります。So if we look again at the population centers map of Canada, the majority of the population spread across the country in a thin line along the southern border. On the west, British Columbia with Vancouver. In the center, Ontario with Toronto as a major center. And out on the far east coast, Halifax as part of Nova Scotia. All very different cities with different opportunities. 基本これがカナダのエリアで、この緑の線は先ほども言ったようにアメリカ国境から100キロの離れた線で、この線上あるいはアメリカ側にあるバンクーバー、あるいはこちら側トロント、一番東の端まで行くとハリファクス、この辺まであるんですけど、それぞれの都市の状況が全然違いまして、不動産投資の戦略も当然都市ごとに変わっていきます。So Canada's real estate market is very vast and very different. Big cities like Toronto and Vancouver are often in the news for being highly priced or hot, with many saying it's even overheated. So recently, Oh, cool. Siri's listening. Like AI. Yeah. Siri is going to be investing in Canada soon. So they're saying Vancouver and Toronto are even what we would call overheated. Yeah. So the federal government has taken several measures to try and cool these markets, including raising the mortgage down payment requirements, reducing amortization periods, and 2 years ago they introduced a new
mortgage stress test, which was nationwide, and it has made it more costly for first-time buyers, and it has done what it was supposed to do, slowed down some of the purchasing. However, it has also affected some markets like Alberta, which were already a little bit struggling and experiencing one of the worst economic slumps that it had had in decades. 基本的にカナダいろんな都市があるんですけれど、不動産価格が上がって困っている町は2つだけ、バンクーバーとトロント。非常に高いということで、主要都市2つが高いという、不動産高くてこれ下げなくちゃいけないということで、いろいろな施策を政府が打ってきます。一つは、大抵皆さん住宅ローンで買いますから、その住宅ローンの時の自己資金を、もっとたくさん、置かないと買えないとかですね、あるいは融資の期間を短くする、あるいはその融資を受ける時のストレステストですね、この掛け目みたいなのを厳しくするみたいなことをして、不動産マーケットこの2都市に対してクールダウンさせようとしてきましたけど、基本的に言うとカナダってそのいろんな都市があって、その価格も全然違えばマイナスでちょっと不動産がもたもたしてる場所もありますので、基本的に厳しくすればするほど、大都市向けに厳しくすればするほど、地方都市で最初に初回購入する方がなかなか買いにくくなるみたいな問題も起こっているのが実情です。So these are examples of average home prices. This is taken from the Canadian Real Estate Board's information, and I've listed two of the cities in British Columbia, 2 in Ontario, and then Quebec, Nova Scotia, and Alberta. こちらカナダの全国の統計局みたいなところから出てるデータなんですけど、この上の2つはどちらもブリティッシュコロンビア州 BC っていう州です。このトロントとオタワというのはオンタリオ州っていう一番人口の多い州にあります。モントリオールはケベック州ですね、フランス語の方の県。ハリファックスっていうのが一番東の端の、島にある町。あとこの下の2つがアルバータ州っていうところですね。はい。So, as you can see, the cooling down of the market is worked a little bit in Vancouver, not so much in Toronto, and maybe too much in Alberta. However, in relation to the Canadian economy, it makes sense what has happened. So just like in real estate, the location has a huge impact on the Canadian economy. Our major trading partner lives right next door, the United States. Canada's economy is tied very closely to the US. And as they go, so goes Canada, for the most part. So when the US is up, generally Canada's up. But because Canada is so big and has a much, much smaller population, there are regional differences. We have rich provinces and poorer provinces. And a lot of the times it's associated to the resources that province has. Ontario's resource is its people for the most part, and the industry. And Alberta has oil. 基本的にはカナダっていうのはもうアメリカが隣にあって、ほとんどの貿易はアメリカとの貿易。アメリカの経済にかなり依存というか連動しています。で、アメリカとカナダだと、土地の大きさはそんな変わらなくても、アメリカの3億人以上いるのにカナダは3000万ちょっとしかいない。要するに10分の1の人口しかいない。プラス国土面積が大きいので、それぞれの地域ごとに産業構造も違えば、不動産の価格構造も違ったりします。例えばトロントのあるオンタリオ州は、基本的には人材あるいは産業ですね、工業とかサービス業とか含めた都市ですけど、このカルガリーのあるアルバータ州は基本的には資源輸出に依存度の高い経済だったり、それぞれ状況が違います。
So this chart represents Canada's GDP in trillions of dollars. And as you can see, 2010 was good, 2012, 13, 14, and then it went down in 2016, 17, and has started to go up again in 18 and 19. Is that in US dollar equivalent? No, I think Canadian. カナダ。これが基本的にカナダの GDP の推移なんですけど、まあいい時期、良くない時期、今回復している時期、まあそういうそれぞれの局面を経験してきております。So, as I was saying, across Canada, there are a variety of different economies. And one of the richer economies in Canada has been for the longest time Alberta. Yep. The driver of this wealth is oil. Alberta is blessed with an abundance of oil. Yep. Unfortunately, it's heavy oil, Yep. or as people like to say, dirty oil. So in the market, it's cheaper, and in order to transfer it through pipelines, it has to be mixed with something called condensate, and that adds to the cost as well. So it's quite expensive to transfer the oil, and it sells at a lower cost as well. So it's not quite as good. And in 2015, the price for this oil dropped significantly. The US were extracting via fracking a lot of oil. And interestingly, the US was almost finished the oil production industry until they started fracking. And suddenly their production rose immensely. And in fact surpassed Canada and a number of countries to become one of the biggest oil producers after almost being out of the business for years. 基本的にカナダの中で一番裕福な州はアルバータ州、これ長い期間ずっとそうでした。でこのアルバータ州は、石油産出州として主にアメリカに輸出をしておりました。要するにこの辺の北の方でたくさんオイルが取れるんですけど、このオイルというのは、結構、生成するのにコストがかかるような性質のオイルですね。ダーティーオイルとか言われますけど、結構コストをかけて、輸出をするので、資源価格が高い時はいいんですけど、資源価格が安くなるとやっぱりその分のコストで、競争力がなくなるので、基本的にはこの州の経済は苦しくなるというのと、アメリカがシェールガスですね、シェールガスを2015年ぐらいから、思い切り生産して、それでエネルギー自給できるようになるので、基本的にカナダから買うような流れじゃなくなった、アメリカ国内で調達するようになったっていう状況があります。And as a result of the drop in oil prices, the Alberta real GDP growth basically stopped and reduced. So in 2009, it was low. Then in 2010, the growth began, and it continued through 12, 13, and 14. And then suddenly it just plummeted. So in fact, there wasn't any growth. Right. There was a reduction. これアルバータ州の実質 GDP の成長率の推移なんですけど、リーマンショックの時は当然下がります。その後は結構バラ色の時代が続きました。資源価格高かった。すごい景気も良かった。不動産価格市場も盛り上がってた時期なんですけど、やっぱり2014年から資源価格急落で、アルバータの経済も基本的にマイナス成長が2回続いたという状況。これって実はですね、こういうのって不動産投資家から見ると結構美味しかったりするんですけど、こういう状況があったということは頭に入れておいてください。So, and this is getting a little more personal for me in that this is when I first started to purchase real estate in Alberta as well. Things were looking very good. 彼は基本的にアルバータ州で不動産買い始めた2013年ぐらい、その時は非常にマーケットは好調でした。はい。
Alberta, at the time, and believe it or not, still does have the highest average weekly earnings for individuals. It has the highest average after-tax income in the country. Because in Alberta, there's no provincial sales tax. Every other province has their own sales tax as well. It has the highest employment rate amongst provinces. Although it has dipped a little bit, it's still near the top. There's no, as I said, there's no provincial sales tax in Alberta. And as we mentioned earlier as well, there's no transfer tax for real estate acquisition. 基本的にアルバータ州は石油産業がちょっと不調であるということを差し引いても、今もなおカナダの中で一番平均の収入が高い、可処分所得も高い、雇用率はいい、あとは州の消費税がゼロ、税率がゼロ、これ州によっては 10% とか課すところがある中で、これゼロ税率、あるいは不動産を買うときで譲渡税がかからないとかですね、こういう今でもこういう特徴があります。So Alberta is very appealing for an investor. If you're looking for the things that you should in the real estate market or the real estate cycle. And as a member of the real estate investment network or the real estate intelligence network, we are taught to follow the real estate cycle. And the beginnings of the real estate cycle include GDP growth. If there's GDP growth, it's good. GDP growth creates job growth. Job growth means population growth. People are going to come. So these will happen in the beginning, and then after about 12 months of GDP and job growth, population growth. Increased rental demand, decreased vacancies, which means higher rents, increased rents after about 18 months, and then property purchase demand and increase in price. Sorry, Walter, say the 18 months stands for from here to here 18 months or from the beginning? From the beginning. So after 12 months of job growth and then after about 18 months. Okay. これがですね、さっき言ったカナダの投資家団体、リアルエステートインテリジェンスネットワーク REIN の方で採用しているこれ投資モデルなんですけれども、基本的にはですね、GDP が上がります、仕事が増えます。そうすると人が移住してきます。で、賃貸需要が上がります。空室率が下がります。そうすると家賃が上げられます。でそれにつられて、不動産価格が上がっていきますっていうのが、基本的に価格上昇のサイクルということで、こちらはその始まりから12ヶ月でここに行く、18ヶ月行くと一気にここまで行くというモデルです。So in 2013, there was strong GDP, strong job growth, population growth, increased rental demand, decreased vacancy. The real estate cycle was good. So I had the opportunity to invest with some JV partners. Because again, at the time I was living in Japan, I didn't want to have to worry too much about my property in Canada.But I wanted to invest. はい、基本的に彼がカナダの不動産に参入した2013年頃のアルバータ州というのはこのサイクル、もうまさにこのサイクル真っ最中で非常に市況が良かった。で彼は日本に当時住んでいたので、現地に住んでいるカナダ人のパートナーと組んで不動産投資を一緒にやっていたということです。私も会ったことあります。Our JV or joint venture agreement was structured in such that I would provide the financing and my partner in Canada would be the real estate expert in Canada, or the boots on the ground, as we like to say. 基本的にですね、JV のモデルというのは、
日本に住んでるウォルターさんがお金を出して、でカナダに住んでるパートナーさんが土地を探す、建物を探す、実際に建てる、その辺の施工管理、賃貸管理をするみたいなモデルで構成されていました。So, a little bit about my investments. はい、We purchased a side-by-side duplex はい、 that had one side developed as an up and down apartment, and one side was a single residence. So in total, there were 3 units. Yep. The property was fairly well maintained, Yep. fully occupied, Right. and had the potential for development of a 4th unit because one side was only being used as a single family residence. Yep. 最初にですね JV パートナーと手掛けたのがこのカルガリー、アンダルバータ州カルガリーのハントフォードロードという場所で、基本的にデュプレックスというですね2戸1を買って、2階建てで、その片方が1階2階部分が1世帯に貸すで、他に、こっち側の右半分は1階部分と2階部分とでまた別々の世帯に貸すということで3世帯に貸すというそういう、物件でした。で基本的にこの1を、1階2階に2分割すると4世帯に貸せるというそういうポテンシャルもある状態で買いました。Yep. So, looking at the numbers, Yep. this was when we first purchased, Yep. and the main point is, where is my monthly, thank you, the cash flow per month, Yep. $650, which is good. Considering you take out all the expenses and still left with $650 in cash flow for a month, it's a good investment. And as I mentioned, this also had the potential to add another unit. So this was a good purchase. The plan was to hold it as it was, build up the reserve fund, so take the money we're receiving each month, put it in the bank, build up our cash flow, and eventually add the 4th unit. So we were happy with this opportunity. 基本的にこの最初に買った物件はとてもいい物件で、買った時点からもう全部その融資の返済とか全て諸経費とか諸税とか差し引いて、月々$656のキャッシュフローが出る物件かつポテンシャルもあって、これを2世帯に分割して4世帯に貸すというそういうポテンシャルがある物件でした。で、その時の戦略はこの$656のキャッシュフローを銀行に入れてで貯めて、でその資金貯めたらここ1番の2分割して4世帯体制にしようということを考えていました。